ГьабсагӀат гьалжаниб буго цӀакъ кӀвар бугеб суал, доба гьанисан рагӀуна буго аваразул боял, гӀандал, бакълъулал, цинги багвалал, чӀамалал, цезал, цӀунтӀал нилъеца авар мацӀалда абулел. Гьезде буго, гьел аваразул боялда гьоркьоб лъола буго батӀи-батӀияб рахъалъан кьал, рикьи. Гьел цоцазда ратӀа гьарузе, цинги аварал гурила, гьелила аваралгун, магӀарулалгун, аваралгун бухьен гьечӀила абурал цо-цо жал гьаб ахирисеб лъабго-ункъо соналъ цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун гьелда тӀад хӀалтӀула, цинги руго хасал къуватал. Хасго гьеб буго нилъер Чачан Республикалъул добасан бачӀунеб гьединаб гьаракь. Гьел Академия наукалдацин руго гьелда тӀад хӀалтӀулел чагӀи, Амин Тесаев, цинги наукалдеги, цинги гӀелмуялдеги отношениецин бугев гӀадав чи гьечӀо тӀадев, амма жуго вуго хӀалтӀухъан Академия наукалъул. Гьес хъвалел тӀахьалги, гьарулел рахъулел видеобиги, гьенир абула буго, гьел дила жедер кьибилалъул, жедер бутӀаялъул чагӀи ругин абун, аваразде кколарин. Ну, нилъ тарихалде балагьани, тарихалъ кинха бицунаб? Тарихалъ нилъеда бицунаб буго, тарихалде рахъараб мехалъ, авар мацӀ, аваразул бодул мацӀ гӀуцӀарав, ахирисеб нухалъ гьеб цӀи гьабурав чи щив ватулав нилъеда? Нилъеда ватулав ГӀандиса ГӀалимирза. Щиб ккола цинги? Цоги-цоги жаваб хъваларо, кирго аваралги, аваралзул цинги, аваралин абуни, аваралухъ батӀи-батӀиял боял. Нилъеца рикӀкӀаралги цинги хундерил рукӀа, цоги-цоги, цоги-цоги гӀемер ругоха, киналго лъалаха. Киналго цадахъ цоял гӀадин ратула руго. Цинги чачаналгун ахирисеб цо 100 сонал жанир ратайги, имам Шамил ца имамат гьабуралдаса ратани гурони, чачаналгун гьеб рихьула гьечӀо нилъедаха. Кьибилаб, унго-унгояб, фундаментальный аваралгун бухьен бугеб, именно аваразул кьибил, гъотӀол рохти гӀадин буго гӀандадерил бо, гьединго багвалазул бо, гьединго цинги цоги-цоги боялдиха. Хасго гӀандадерил бо щайгурелъул гъолде буго, цинги гъозде букӀа, бакълъуладе букӀа, цо-цо росаби хасго жедер ругин абун харбал риччалел, рицунел, цинги гӀандадерил бо бугоха гьабсагӀаталда кколеб. Цебе Андийский округ букӀана, Ботлихский районалда ругел лъалаха нилъеда гӀандал. Гьел руго унго-унго нилъер кьибилалъул, нилъер миллаталъул, ну, бокьани рагӀабазухъ хъвалай, бокьани цогиялъухъ хъвалай, тарихалъухъ хъвалай, гьел руго нилъер бидул ДНК исследованиязухъ хъвалай, бокьаралъухъ хъвалай, гьел руго унго-унго аваразул кьибилалъул чагӀи, аслияб кьибилалъулха, не просто так боковая ветвь илин абула гӀурусалъ, кколбохъан бижараб. Унго-унго аслияб рохтияб кьибилалъул щиб буго гьеб? Нилъер аварал буго. Гьай, тарихалда балагьани гъоб лъазе ккола гьаниб нилъеда гъодин щин жо кисан щиб бугеб, киса бачӀинаб буго гъоб информация. Тарихалда нилъ раккараб мехалъ буго гъоб нилъер Гумбеталъул, Бакълъулазул росу МеселтӀа буго, Ингиши букӀа, гьебал чӀеги гьабун рукӀана аваразул гъоб тахбакӀалда тӀасан дагӀба-къис ккун, тӀун рикьун арал ханзаби рукӀана гьенир. Гьел жедерго эргаялъ гьенибги Хунзахъ бугеб вацаяцгун гъорар ругел, тахбакӀалда ругел данде ккунгутӀиги ккун, тӀурарав, аврав ханчи ун вуго Чачаналъе. Чачан авул абураб росулъе. Гьел Чачан авул абураб росулъ гьесеб росуги лъун, гьеб бакӀалда ханлъуялъул бакӀги лъун, гьеб гӀурусазул документалдаги буго тарихиял, цинги нилъер Дагъистаналда ратулел тарихиял, гьадинаб гӀадатияб бициналъулъ бугеб жо буго гьеб. Гьеб бакӀалда росуги лъун, гьелдасан раккана чачанал абураб рагӀиго тарихалда гъорлъ. Гьеб бакӀалда лъура, гьеб Чечен авулалда лъура росуги, гьенибго Алхан-хъалаги, гьеб цоги-цоги, гьеб бакӀалдасан бижана чачанлъиги чачан росу. Гьеб мехалда, гьеб баккилелде, гьеб рагӀиги, гьеб халкъги, гьеб жоги лъугьинелде, сформироваться гьабилелде, 1000 сон цеве ккун рукӀана гӀандалги, 1000 сон цеве ккун рукӀана багвалалги, чӀамалалги, цогиялги. Так, гьединлъидал гьал раккун хадур раккарал чагӀаздасан лъунаро я бакълъулал, я гӀандал, я цогиял. Гьел руго нилъее жакъа къоялъ риччалал ругел маргьабиги, нилъее данде гьабула бугеб хӀалтӀиги, нуж цӀодор рукӀа, хасго нилъер хириял гӀандал, багвалал, чӀамалал, ЦӀунтӀал цезе дидоян абуланчи, цере рукӀинчӀолараб гьанчи ракканаха. Ну, бакълъулалги, хасго бакълъулалгиха, ай, бакълъулазулги гагьун цо-цо мекъабха, цо бицен-кици гӀадаб, цо маргьаби гӀадаб, басняби гӀадаб, жал щивали ичи, чали вачӀун кӀални, кӀиго вац вукӀанила гъобила чачаназул. Киб букӀун чачаназул гъоба росаби ругел ма тарихалда, доба чачаналъ гьабсагӀат нилъеда лъалеб Чечняйин абураб бакӀалъ душибцин мугӀинчӀо, гӀумруцин мугинчӀо. 1000 сон цебеккунги. Цинги букӀинев чачанлъи буго, нилъеда лъала гуржиязулги, гьабсагӀаталазулги, осетиязулги, ингушетиязулги гӀурхъел гьагъабалъан бижараб къавм. Гьенисахун гьанибе бачӀараб, гуржиязул гьагъабалъан. Цинги нилъгун гӀурхъиги лъун, нилъ гьанир ракъан, гьагъаб Алхан хъалалдаги, гьагъаб Чачан авлахъалдаги бакӀилъун тарихалда жани гьелебалъ рачӀарал чагӀи руго. Гьедин вухе. Нуж жойго цӀодорлъи гьабе, нилъинал цо буго, нилъер кӀудияв вац МухӀаммад ХӀабиб абухъе, бицо, боцо.